Tere tulemast vaatama 136. Civispaciumi saadet. Mina olen selle saatesarja toimetaja, saatejuht Erik Poltovski. Ma kutsuksin teid täna kuulama juttu kõige koledamast asjast maailmas, sõjast. Aprillikuu lõpus ühes meie eelmises saates ütles Mart Helme, et Ukraina sõda tundub ainult Eestist vaadates üleilmse katastroofina. Et maailmas küpsevad palju suuremad konfliktid ja nüüd on see aeg käes. Tere Mart, aitäh, et tulid jälle meie saatesse. Mart Helme siis teie jaoks tuletan meelde on Riigikogu liige, Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna ehk EKRE aseesimees, Riigikogu väliskomisjoni aseesimees, ajaloolane, ajalooteemaliste raamatute ja saadete autor, endine siseminister, endine diplomaat, Eesti suursaadik Moskvas aastatel 1995-1999. Iisrael alustas sõda Iraaniga. Pommitas 13. juunil enesekaitseks Iraani tuumarajatisi. Hävitas hulga kindraleid, ma lausa peaksin siin koha peal ütlema, see on märkimisväärne 7 kindralit ja 9 tipptuumateadlast hävitati. Sealhulgas staabiülem ehk siis kõige tähtsam Iraani sõjaväelane kindral Bagheri ja samuti sõjaväe staabiülem, õhuväeülem ja siis ka operatiivosakonna ülem. Tähendab, kogu Iraani sõjaväeladvik, kõik kindralid, 7 kindralit, kõige kõrgemad meest said matsu, kabelimatsu. See näitab seda, kui võimekas tegelikult Iisraeli luure on ja praegusel hetkel nad kontrollivad kogu Iraani taevast. Ja, no ega siin ei ole midagi imestada. Esiteks muidugi, Iisraeli poolt vaadates nad ütlevad, et aga missugune oli meie valik, et nende luureandmed väitsid, et Iraan on ikkagi juba ohtlikult lähedale jõudnud sellele, et tuumapomm luua. Iraan on arendanud aastakümnete jooksul, viimase 20 aasta jooksul vähemalt raketivõimekust, kanderaketivõimekust, et neid tuumapomme viia sihtmärkideni. Iraan on väga võimekas rakettide tootja, mitte ainult kanderakettide tootja, vaid ka lihtsalt ülehelikiiruse ja kõikide nende muude tiibrakettide tootja. Iraanil on selleks olemas sügavale maa alla viidud tehased. Iraani aitavad selle juures Venemaa ja Hiina. Iraani võimekus jätkata rakettide tootmist on väga suur. Praegu on saanud tagasilöögi see nii-öelda väljatulistamisvõimekus, terve hulk neid raketišahte ja kanderaketi või neid raketiplatvorme on Iisraeli löökidega hävitatud, aga lugesin ka siin mõningate sõjaasjatundjate artikleid, kes ütlevad, et aga maa alt uute aukude puurimine ja sealt kaudu rakettide välja tulistamine ei ole Iraanile sugugi mitte üle jõu käiv ülesanne. Et kui nüüd võrrelda raketivõimekust, siis Iraanil on see kahtlemata suurem kui on Iisraelil ja ma saan aru Iisraeli eufooriast nende esimeste edukate rünnakute tulemusena, aga kui sõda venima jääb, siis paneme nüüd kõrvuti ka mõningad arvnumbrid. Iisraelis on napilt 10 miljonit, natuke alla 10 miljoni elaniku, nendest kuskil 7,5 miljonit on juudid, peale selle on seal need druusid ja muud araablased. Iisraeli territoorium on 41 000 ruutkilomeetrit kopikatega. Väiksem kui Eesti. Ja paneme siia kõrvale Iraani elanikkond on natukene üle 90 miljoni ja pindala 1 648 000 ruutkilomeetrit. Nii 1 648 000 ruutkilomeetrit, et võtame selle 48 000 ära, juba seegi on suurem, kui on Iisraeli territoorium, aga see 1 600 000
Et see tähendab seda, et kogu selle hiiglasliku territooriumi peale laiali paigutatuna, maa alla viiduna, mägedesse ära peidetuna Iraani erinevad sõjalised võimekused ja ka teaduslik potentsiaal on midagi niisugust, mis pikale veniva sõja puhul ja Venemaa ja Hiina, aga ka teiste Iraani toetajate toetuse jätkumise puhul on Iisraelile väga-väga raskelt neutraliseeritav. Nii et nagu ma ütlesin tõepoolest võib-olla aprillis, et Ukraina sõda on meilt vaadates mingisugune globaalne katastroof, tegelikult on Lähis-Ida see, kus maailma pulss lööb palju kõvemini, sellepärast et kõik see, mis on seotud naftaga, tuleb ikkagi Lähis-Idast. 30% naftavedudest käib läbi Hormuzi väina ja kui see kinni pannakse Iraani poolt, see tähendab maailma majandusele väga kiiret tagasilööki, tööstusriigid jäävad naftanappusesse, nafta ei ole mitte ainult see, mida me kallame autopaakidesse, vaid nafta on ka see, mis on tööstuse tooraine. Me toodame nii mööblit kui riideid, kui keemiasaadusi, mida kõike me ei tooda naftast, kaasa arvatud plastmassi. Et see tähendab seda, et maailma majandus peab leidma võimaluse kiireks ümberkohanemiseks ja kui seda ümberkohanemise võimekust kiiresti ei kompenseerita näiteks Ameerika naftavarudega, Venemaa naftavarudega, siis tekivad väga tõsised tagasilöögid. See võib anda omakorda tõuke niigi väga hapras seisukorras olevate finantsturgude volatiilsusele, et me ei tea, missugused valuutad võivad kokku kukkuda. Näiteks Jaapani jeen ei pruugi, Jaapan sõltub täielikult impordist, Jaapani jeen ei pruugi seda üle elada, see omakorda võib panna mingi ajal reaktsiooni käima Aasia riikide omavahelistes valuutavahetustes. Et küsimus ei ole ainult selles, kas Iisraelile õnnestub pommitada ära mingisugused Iraani tuumarajatised, vaid küsimus on selles, missugused ahelreaktsioonid selle sõja tagajärjel vallanduvad maailmas ja missugused saavad olema nende pikaajalised tulemused, sealhulgas tulemused Eestile. Kui fanaatilised on iraanlased selle sõja vastu? Iraanlased on väga fanaatilised ja kui ma ütlesin, et iisraellased ütlevad, et neil ei olnud valikut, siis ka nüüd on ju nende peamulla ajatolla Ali Khamenei öelnud, et Iisrael peab lõpetama põrgus, Iisraelil ei ole mingisugust tulevikku. Ühesõnaga, et juudi riik tuleb maa pealt ära pühkida. Nad on seda rääkinud 79. aastast alates ja 79. aastast alates on nad ka alustanud tegelikult neid sõjalisi ettevalmistusi juudi riigi hävitamiseks. Nii et kui keegi siin Palestiina küsimuse tuules on äärmiselt kriitiline Iisraeli suhtes, siis ütleme ikkagi niimoodi, Iisrael võitleb ellujäämise nimel. Ja tegelikult võitleb ellujäämise nimel praegu ka Iraan. Iraan võib-olla natuke teistmoodi, sellepärast et Iraanile võib tähendada totaalne sõjaline lüüasaamine mullade režiimi kokkuvarisemist, aga mullade režiimi kokkuvarisemise üheks tagajärjeks võib olla ka see, et Iraan kui niisugune unitaarriigina lakkab eksisteerimast, sellepärast et Iraan ei ole rahvusriik. Iraanis on väga palju erinevaid rahvusvähemusi, muu hulgas näiteks Aserbaidžaani piiri taga elab rohkem asereid kui Aserbaidžaanis. Kuskil, ma ei oska praegu täpselt öelda, mingi aeg tagasi oli neid mingi 15-20 miljonit. Aserbaidžaanis on vist kuskil praegu 10 miljonit inimest. Võin eksida, need numbrid on kogu aeg muutumises, aga suurusjärgud on ikkagi selles. Et see võib tähendada Iraani kui meile seni tuntud geograafiliselt hõlmatud ja piiritletud riigi lagunemist, poliitilise süsteemi kokkukukkumist ja seda kaudu jällegi väga suure destabiliseerumise tekkimist Lähis-Idas tervikuna. Jällegi ärme unustame ära, et ka Iraagis, mis just nagu ju
liberaliseeriti Saddam Husseini kukutamise järel, aga noh, tegelikult liberaliseerumist ei ole seal toimunud, on samuti kunstlik moodustis, mille põhjaosas sisuliselt on oma riigi loonud juba kurdid ja kus on arvukas šiiidi vähemus, šiiidi moslemite vähemus ja iraanlased on just valdavalt šiiidi moslemid. Nii et siin võib tekkida selline turbulents, et meil on mingisuguse X arvu aastate pärast täiesti uus geograafiline ja religioospoliitiline konstellatsioon Lähis-Idas. Ja see kõik sõltub praegu nüüd otseselt selle sõja kestvusest ja selle sõja tulemustest. Mart, ma eelmises saates, aprilli lõpus viimaste korda tegime saate sinuga, et küsisin su käest seda, et kas Trump oma kiirustamisega, et Ukrainas rahu teha, ei pea silmas hoopis mingisugust uut konflikti, et Ukraina on vaja maha raputada endast. Kas see nüüd on selgunud, et see asjad tõepoolest nii ongi, sest tal Ukraina rahu tekitamisega oli väga kiire, kohati ei mulje, et arutult kiire. No need on omavahel loomulikult seotud. Need on omavahel seotud ja Trumpil on muidugi ka oma sisepoliitilised põhjused selleks. Mida kiiremini ta saab kaelast ära Ukraina sõja, seda kiiremini saab ta neutraliseerida vähemalt teatud ulatuses oma sõjapartei, kes on tema vastaspool. Ka vabariiklikus parteis on sõjaparteil väga suur pooldajaskond ja talle tähendab see seda, et mida kauem tal läheb aega Ukraina konflikti, Ukraina sõja nii-öelda laualt maha pühkimisega, seda kauem tuleb tal jageleda selle vabariikliku partei sõjaparteiga. Demokraatidega ta saab hakkama, aga oma vabariikliku partei sõjaparteiga on tal palju keerulisem. Ja Ameerika vaatamata sellele, et ta tundub meile just nagu eemalt vaadates selline väga võimas presidentaalne riik, peaaegu unitaarriik, tegelikult ju seda ei ole, seal on ikkagi osariikidel väga suur sõnaõigus, osariikidel on teatud autonoomia ikkagi säilinud ja osariigid on ju ka väga erinevad, on demokraatide juhitavad osariigid, on vabariiklaste juhitavad osariigid, on vabariiklaste juhitavad osariigid, mis ei ole väga Trumpi-meelsed ja peale selle on Ameerika diasporaade riik, juudi diasporaa on seal väga võimas ja Trump ei ole huvitatud jällegi omakorda sellest, et juudi diasporaa saaks kuidagi dikteerima hakata ülemäära võimsalt Ameerika sisepoliitikat. Samas Ameerikasse on tulnud tohutult ka moslemeid ja ta ei ole huvitatud, et mingi moslemi erinevad diasporaad omavahel kisklema lähevad. Šiidid sunniitidega ja ma ei tea, pärslased seal kurdidega, kurdid türklastega ja veel kelled, kes omavahel, eks ole. Et selleks on need konfliktid vaja võimalikult kiiresti läbi mängida ja jõuda uute püsivate lahendusteni. Ma ei näe muidugi, et nende uute püsivate lahendusteni jõudmine oleks realistlikult võttes väga kerge ja väga kiiresti lahendatav probleemistik. Mart, äsja toimus kuuldavasti Stockholmis Bilderbergi grupi 71. nõupidamine või kohtumine. Ja väidetavalt ei olnud seal ühtegi eestlast. Kas juba mängitakse üle meie pea? Arvatavasti, kui ei olnud eestlasi, ei olnud seal ka letlasi ega leedulasi. Kas meie oleme juba toidulaual või? No meile on kinnitatud nii ametlikul tasemel kui ka kuluaaride tasemel ja kuluaaride tase on meil EKRE-l väga kõrgel tasemel, sellepärast et Martin käib sellel patriootide erakondade üritustel järjepanuni, on käinud Ameerikas, on käinud Ungaris, on käinud nüüd viimati käis Pariisis, Fontainebleus ja seal on kõik Ameerika tähtsad olnud kinnitanud, et teil ei ole põhjust muretsemiseks. Ainult, et meil tuleb nüüd seda väidet võtta mitte sellest seisukohast, nagu meil kõik jääks nii, nagu praegu on, vaid meil tuleb seda käsitleda niimoodi, et see kaup, mis meie puhul tehakse, võib tähendada seda, mida ma olen ka ammu rääkinud, et me lõppkokkuvõttes osutume olevaks puhvertsooniks, halliks tsooniks ja ma ei välista, et NATO seesugusena laguneb, et NATOst saab eelkõige Lääne-Euroopa kaitseallianss, nii nagu ta on olnud ka
ju NATO-le teatud paralleelse organisatsiooni ehk Western European Unionina väga pikalt eksisteerinud, ma ei tea, kas see organisatsioon praegu üldse eksisteerib, ma arvan, et ta mingi vari temast eksisteerib endiselt, aga NATO-st võib kujuneda tegelikult sisuliselt Western European Union ehk siis Lääne-Euroopa kaitseallianss, mille vahele puhvertsoonina Venemaaga jääb lõppkokkuvõttes Baltikum. Nüüd küsimus on siin, et kas sellesse kuuluma hakkab ka Soome. Ma ennustan, et Soome ei hakka kuuluma sellesse. Poola? Poola võib, aga Poola ei pruugi, sest Poola on Venemaale väga tõsine ärritaja. Ja mina julgen väita, et selle teemalised läbirääkimised ja kauplemised juba käivad. Ja milleni nad jõuavad, missugused lahendused siin saavad olema, see on omakorda otseses sõltuvuses sellest, mis Lähis-Idas toimuma hakkab, aga see on omakorda otseses sõltuvuses ka sellest, missuguseks kujunevad Ameerika-Hiina suhted. Kui vaenulikuks, kui sõja piiril balansseerivateks, kui toimuma hakkab see, mida mina ennustan, et maailm jagatakse ära 3 suurvõimu vahel, need on Ameerika Ühendriigid, Venemaa ja Hiina, siis mingit sõda ei tule, mingit 3. maailmasõda, mingit tuumakatastroofi ei tule. Kõik saavad oma, jah, kellegi arvel, aga suurt katastroofi ei tule. Kui seda tehingut ei sünni, siis veereb kas Lähis-Ida konflikt või mõni muu konflikt suure sõjani, 3. maailmasõjani, mille tulemusi me ei oska ennustada. Praegusel hetkel Trump suhteliselt väga suurt osa Ameerika Ühendriikide elanikkonnast siiski ärritab ja ennustatakse, et järgmised presidendivalimised, mis toimuvad juba siis 3 aasta pärast, 3,5 aasta pärast, võivad lõppeda vastupidise tulemusega, et demokraadid tulevad jälle võimule ja siis nad pööravad kõik selle Trumpi reformid tagurpidi tagasi loomulikult. Ja kuna Ameerika Ühendriigid ei ole kunagi tunnistanud sellist maailma jagamise või mõjutsoonideks jagamise poliitikat, et siis ka see tuleb tagasi, et mis sellisel juhul võib juhtuda? Ei, no see ei saa niimoodi olla, et see tuleb tagasi. Ei ole võimalik tagasi pöörata seda, kui NATO sellisena on lagunenud ja muutunud täiesti teiseks organisatsiooniks. Ta laguneb 3 aasta jooksul ära? No ma arvan, et ta laguneb kiiremini. Veel 3 aasta jooksul? Ma arvan, et ta laguneb kiiremini. NATO kui selline võib püsima jääda, aga ma ütlen, ta muutub teistsuguseks organisatsiooniks. Ja on tekkinud mingisugune hall tsoon ja on nii-öelda multipolaarne maailm ja sellesse multipolaarsesse maailma ütleme, et 3 suurjõudu jagavad ära oma areaali, aga peale selle on veel sõltumatud suurjõud, eelkõige India, mis on ju sisuliselt isolatsiooni, niisugune geograafilise isolatsiooniga riik. Ühelt poolt on Himaalaja mäed ja lõuna poolt ja mujalt on ookean, eks ole. Et geograafiliselt täiesti selgelt piiritletud, võimalik, et seal toimuvad oma kokkupõrked, me ei tea, mis saab Pakistanist, mis on tegelikult täiesti läbi kukkunud riik, me ei tea, mis saab Bangladeshist, mis on ajalooliselt India, Bengal, nii-öelda Ida-Bengal, eks ole, Lääne-Bengal ja Ida-Bengal. Me ei tea, mis lõppkokkuvõttes saab Ceylonist ehk Sri Lankast, et see on ka ajalooline India kõik, eks ole. Et võimalik, et siin toimub ka läbi mingisuguste kokkupõrgete, läbi mingisuguste oma arvete klaarimiste mingi konsolideerumine ja see nii-öelda antiikne India taastab oma algsed piirid, aga see kõik puudutab muud maailma suhteliselt vähe. Ja sama on Ladina-Ameerika. Ladina-Ameerikas ikkagi väga selgelt tõusujoones läheb Brasiilia ja Brasiilia võib konsolideerida enda ümber selle nii-öelda Lõuna-Ameerika. Kesk-Ameerika, ma arvan, jääb Ameerika Ühendriikide mõjusfääri nii või teisiti koos Kariibi mere väikeriikidega. Aga Ladina-Ameerikast võib kujuneda, aga see jällegi, ta on geograafiliselt eraldatum ja ka kultuuriliselt teistsugune. Ta jääb oma ette. Loomulikult sellega tuleb arvestada. Loomulikult ei ole see mingisugune marginaalne jõud, nagu mingisugune, ma ei oska öelda, Vaikse ookeani Polüneesia saarekene. Aga suures maailma poliitikas
need seesugust rolli mängima ei hakka kui Hiina, Venemaa ja Ameerika Ühendriigid. Ja Trump on selles mõttes ju selgelt ka osundanud, me ei saa Venemaad ignoreerida, sest ta on nii suur, ta on transkontinentaalne, ta piirneb nii paljude erinevate riikidega, ta mõjutab nii palju erinevate piirkondade poliitikat ja jõutasakaalu, et me ei saa seda ignoreerida. Ja see selgitab ka, miks ta Putiniga üritab kogu aeg dialoogi pidada. Üks huvitav asi, et Kagu-Aasia ja Euroopa vahel on vaid väike, praegusel hetkel jäänud vaid väike lennuliikluse koridor Gruusia ja Aserbaidžaani kohal. Noh, kui me vaatame, kus asub Iraan, eks ole, seal on punane tsoon, seal lennuliiklust enam ei toimu. Ja Ukraina ja Venemaa kohal veel mingisugusel määral toimub, aga tegelikult sisuliselt on lääneriikide lennunduskompaniide jaoks on nii nagu Euroopa ei luba Vene lennukeid oma õhuruumi, ei luba Venemaa vastutasuks ka teatud väga suurt osa Euroopa lennukompaniisid oma õhuruumi ja jäänud on väike õhukene koridor, ühenduslüli ainult, umbes nagu sipelgatalje. Et ja samal ajal on maailma majanduses, eks ole, kõik need naftaküsimused ja nii edasi ja ühendused, et kui suure pressi alla me võime juba lähiajal sattuda? No seda on raske ennustada. See on ka üks põhjus, miks Trump tahab Ukraina teemat päevakorrast maha saada. Sest praegu on ju selge, ameeriklased venelaste vastu sanktsioone ei karmista. Vastupidi, räägitakse sellest, et Venemaa vastased sanktsioonid tuleb üldse maha võtta Ameerika poolt. Mis selle mõte on? Selle mõte on see, et kui Lähis-Idas tekib mingi punnseis selle sama naftaga, siis Venemaa oleks üks riik, mille kaudu ja mille naftat on võimalik maailma majanduse käigus hoidmiseks kasutada. Sest ärme unustame, et Venemaa taga on Kasahstan, mis on väga suur naftatootja, on Türkmenistan, mis on üks maailmaga suuremaid gaasitootjaid, eks ole. Siis on Kaspia mere ja Kaukaasia kaudu tulevad liinid, mis praegu on ka ju mingil määral ohus kogu aeg tänu sellele, et Mustmeri on niisugune osaline sõjatsoon. Et siin selle maailma majanduse käekäigu seisukohast Ukraina konflikti, Ukraina sõja lahendamine on tegelikult Ameerikale väga oluline. Just nimelt majanduse seisukohast. Ja Euroopa mängib ennast praegu selles mõttes nagu nurka, mängib ennast tegelikult nagu mängust välja, kui ta jätkab oma seda niisugust agressiivset Venemaa vastast retoorikat ja ei lähe Ameerika nii-öelda pingelõdvendusega kaasa. Ma saan aru, et emotsionaalselt on seda peaaegu võimatu teha, aga ratsionaalselt oleks see mõistlik. Ja Trumpi lähenemine on ratsionaalne, mitte emotsionaalne. Et meie jaoks on ju see Vene küsimus olnud alati selline küsimus, mis on meil üdis sees, eks ole. Et meil on hirmu äratavalt raske olla ratsionaalsed, niipea kui päevakorda kerkib Vene küsimus. Aga meist kaugemal olevamad ja suuremad riigid, millel ei ole Venemaaga seesugust ajalugu ja kokkupuutumust, võtame siin Vahemere riigid, eks ole, nemad saavad palju pingevabamalt seda võtta. Ja see on ka see põhjus, mis pärast näiteks Itaalia, mitte nüüd 100%, aga ikkagi flirdib kogu aeg Trumpiga ka selles samas Ukraina sõja küsimuses. Ukrainaga on muidugi selline lugu, et ma ütlesin 3 aastat tagasi, et Ukrainaga on lõpetatud. Ukrainaga ongi lõpetatud. Selles tähenduses, et niisugust Ukrainat, nagu ta oli enne selle täiemahulise sõja puhkemist, ei tule enam kunagi. Sealt on nii palju inimesi lahkunud, seal on nii palju inimesi surma saanud, seal on rahvastiku kollaps, ju katastroofiline. Noori inimesi on ju, vaata, et ühe käe sõrmede peal varsti kokku lugeda, et kõik on ju püüdnud põgeneda, noored mehed on põgenenud selle sõja eest, noored naised on põgenenud selle sõja eest, naised on läinud paljud kaasa ka oma sõja eest põgenenud meestega. Rahvastiku püramiid on seal täiesti paigast ära. Kes seda riiki taastama hakkab sellisel kujul? Ja tagasi need inimesed sinna ei läheks ole, nad juba kohanevad rohkem 3 aastaga nad kohanenud juba Euroopas, eks ole. Arvestades Euroopa demograafilist olukorda Euroopas ju ollakse väga õnnelikud selle üle, et neil on ukrainlastest noored inimesed tööd tegemas. Mida siis meie valitsus kogu aeg räägib?
küll on tore, et meil on ukrainlased siin tööd tegemas. See on ju täpselt sama suhtumine on meil ka Euroopa riikides, et ukrainlased on täitnud praegu selle demograafilise augu, mille oma Euroopa riikide madal sündivus on tekitanud aastakümnete jooksul. Või noh, ukrainlased pole seda täielikult täitnud, aga vähemalt on leevendanud seda olukorda. Et Ukrainat sellisel kujul, nagu ta eksisteeris, mitte kunagi enam ei tule. Ja noh, on absoluutne utoopia uskuda ja loota, et keegi valutab need Ida-Ukraina alad tagasi. Mida kauem see sõda kestab, seda ütles Trump ju ka Zelenskile, kui see skandaalne Valgemaja kohtumine oli. Ma püüan sulle säilitada sinu riiki. Sul ei ole kaarte, millega mängida. Mida kauem sa sõdid, seda vähemaks jääb sul seda riiki. Lõpeta ära, tule laua taha. Sõlmime praegu kokkuleppe. Lepi sellega, et sa kaotad. Midagi kaotad. Sul ei ole võimalik seda tagasi saada. Ameeriklased selgelt Ukraina eest Venemaaga sõdima ei hakka. Räägime korraks Eesti asjadest ka, kõige selle Iisraeli, Iraani sõja ja jätkuva Ukraina sõja taustal. Väidetavalt meid hoiatatakse meie liitlaste luurete poolt. No siin tuli käsk või mitte käsk, soovitust pigem. Ütleme, Balti riikides haiglad valmis panna, õppused on Leedus, hiigla suured meditsiiniõppused. Siis räägitakse hübriidkallaletungist, just nimelt isegi mitte otsesest konventsionaalsest kallaletungist, kus tankid sõidavad üle piiri, vaid hübriidkallaletungist, näiteks Vene vähemuse kaitseks Narvas ja Kohtla-Järvel. Tekitatakse lihtsalt mingisugune arutu niinimetatud tiblamäss ja saadetakse võib-olla üle piiri rohelisi mehiksi nagu Krimmi omal ajal. Ja tekitatakse siin väga suur pingekolle. Kui tõenäoline see on? No seda me oleme ennustanud kogu aeg, et meil konflikt algab sisekonfliktist. Et Venemaa ei tule mingite tankidega meil lihtsalt lambist üle piiri. Et konflikt algab sisekonfliktist ja sisekonflikti puhul loomulikult meil ei ole mõtet silmi sulgeda selle tõenäosuse ees või isegi fakti ees, ma julgen väita, et meil on juba siin nii-öelda sõjalises plaanis, julgeolekulises plaanis väga võimekas Vene agentuur. Need ei ole mingisugused Aivo Petersonid. Need on välja õppinud GRU ohvitserid, kes võivad meil olla siin kusagil mingites Vene ettevõtetes, võib-olla nad on insenerid või arvutiinsenerid või mingisugused niisugused inimesed aktiivselt käivad jahil või kuskil laskeklubis või ka mingisuguses karateklubis, eks ole. Just nagu elavad siin, just nagu on meie oma inimesed, nagu on meile kogu aeg sisendatud, need on ju meie oma inimesed kõik, eks ole. Nad ei torka mitte millegagi silma, nad ei tee mitte midagi niisugust, mille pärast peaks neil olema kogu aeg 24/7 silm peal. Nad ei suhtle Venemaaga, nad teevad seda täiesti teistmoodi, ilma et nad oleksid elektrooniliste kanalite kaudu tuvastatavad. Telefonid jäävad maha, arvutid jäävad maha, minnakse jala kohale, mitte autoga, mille GPS-i on võimalik jälgida, istutakse kuskil kohvikus, võetakse õlulaua peale, aetakse just nagu juttu, muuhulgas võib-olla kirjutatakse salvrätiku peale mõned märksõnad, vahetatakse neid märksõnu ja kõik. Nii toimib professionaalne luure ja seda meie kapo, meie välisluure ei ole võimeline jälitama. Nii et meil ei maksa absoluutselt mingid illusioone teha, et seda agentuuri meil ei ole ja et see agentuur meil on juba tuvastatud ja kontrolli all. Venelased oskavad ka seda väga hästi teha. Nad söödavad sulle ette vale agentuuri. Nad söödavad sulle ette inimesed, kes on nende inimesed, aga kellele ei ole neid ülesandeid, mis selle konflikti algatamiseks ja edukaks läbiviimiseks on nende tööülesanne. See on nendel inimestel, kes pealtnäha on täiesti tavalised kodanikud. Ja niimoodi selle sisekonflikti algatamise puhul need inimesed aktiveeruvad, nemad ei lähe tänavale. Tänavale lähevad jällegi mingid kolmandad inimesed, brigadirid, kes peavad siis neid kamandama, nagu me pronksiööde ajal nägime. Aga nemad hakkavad tegema diversiooniakte. Ja näiteks ma tõin näitega siin, kui meil oli Liisa Pakosta umbusaldamine, mille üheks teemaks oli vanglate rent, millele kirjutatigi nüüd just äsja leping alla Rootsiga, et aga toote siia 600 kõrilõikajat ja vägistajat ja lurjust Rootsist
Ja mis te arvate, et rohelised mehikesed ei saa hakkama sellega, et nad sisekonflikti puhkedes Tartu vanglas kõik need uksed lukust lahti keeravad ja 600 kõrilõikajat Tartu peale märatsema saadavad. Et meil tähelepanu hajuks, et meil politsei ressurss läheks nende püüdmise peale, nende neutraliseerimise peale ja samal ajal need, kellel on ülesanne Eesti riiklust kukutada, saavad palju rahulikumalt meie riiklust kukutada. Ei, ega see ei ole mingi argument sellistele täiesti lapsikutele tegelastele nagu Pakosta ja Michal. Ma olen nagu võrrelnud seda praegust Eesti valitsust lasteaialaste kodumänguga. Et lasteaialapsed ka mängivad kodu, teevad seal süüa ja mängivad seal igasuguseid toredaid kodumänge, nukkudega panevad need magama ja aga tegeliku kodupidamisega nad hakkama ju ei saa. Vaat meil on siin praegu riikluse mängimine lasteaialaste poolt ja tegeliku riikluse kaitsmisega, edendamisega, julgeoleku tagamisega, majandusliku heaoluga see jõuk hakkama ei saa. Paraku. Poola valmistub väga tõsiselt sõjaks. Piotr Kulpa, endine Poola majanduse tööministri asetäitja ja nüüdisajal on ta siis üks hästi terav poliitkommentaator, ütleb, et ilmselt Venemaa tungib Poolale kallale lähema poole aasta jooksul. Sa ütlesid, et Poola on väga tugev Venemaa ärritaja. Noh, jah, venelased nimetavad ju Poolat Euroopa hüääniks ja toredaid ütlusi Euroopa parasiidiks ja see näitab muidugi seda Venemaa poolset sügavat viha ja vihkamist Poola suhtes. Eks see on ajalooline. Poola on muidugi tugev pähkel, Poolal on ikkagi teatud strateegiline sügavus ja Poolal on arvestatavad relvajõud ja Poolal on ka hoopiski teistsugune mentaliteet. Poolakatel ei ole probleeme oma kodumaes surra. Ma kardan, et eestlastel see on pigem probleem. Et selles mõttes Poolale kallale tung tähendab seda, et Venemaal on vaja ära teha terve hulk eelnevaid ülesandeid lahendada. Ja üks nendest eelnevatest ülesannetest on loomulikult Balti riikide iseseisvuse likvideerimine või Balti riikide kontrolli alla võtmine. Et see niisugune Poola ümberpiiramine oleks võimalik. Ja üks võtmeküsimus on siin muidugi Königsberg ehk Kaliningrad. Et mis saab Königsbergist ehk Kaliningradist, ma ei tahaks seal elada, kui seal sõjaks läheb, sest see on ikka väike maalapikene suhteliselt, mis ikka ära purustatakse ilmselt väga põhjalikult. Aga ma ei usu, et Poola kukub mingisuguse loetud päevadega. Poola ei kuku loetud päevadega ja Poola erinevalt Baltikumist, mille puhul ma arvan, et võib meenutada seda, kuidas tollane vist Briti välisminister 39-40 aastal ütles, et maailm saab hakkama ka ilma iseseisvate Balti riikideta. Et ilma iseseisva Poolata, Poolaga, mis on Venemaa võimu ja kontrolli all, Euroopa ei saa leppida. Ja see, mis praegu nüüd toimub, ega need sõnumeid ei maksa võtta nii täht-tähelt, et Venemaa tungib kallale ja Poolal on aega nii palju ja keegi teine jälle ütleb, et meil on 2 aastat aega ja keegi kolmas jälle ütleb, et meil on nii palju aega ja Venemaa järgmisena tungib sinna ja keegi räägib Rumeeniast ja keegi räägib Moldovast ja keegi räägib veel, ma ei tea, kellest ja kolmandast ja neljandast, et see kõik on tegelikult suuresti selline psühholoogiline ja propagandasõda, mis tähendab seda, et Euroopa püüab iseennast veenda ja oma elanikkonda veenda selles, et on vaja uuesti oma majandus viia sellistele rööbastele, kus Euroopa iseseisev kaitsevõime on seesugusel tasemel, et saab Venemaaga rääkida mitte alandlikult ja allaheitlikult positsioonilt, vaid ikkagi jõupositsioonilt. Ja loomulikult võtmeriigid on siin need, kes on võtmeriigid alati olnud Euroopast. See on Saksamaa, Prantsusmaa, Inglismaa. Kõikidel on oma erinevad probleemid. Suuresti need probleemid on tekitatud 2015. aasta piiride avamisega. Ei saa aru,
kas tõesti tollastel riigijuhtidel, eriti Angela Merkelil, ei olnud siis mingitki elementaarset arusaamist, kuidas sellega endale jalga tulistatakse, ka puht julgeolekuliselt. Aga noh, nüüd seda suppi siis süüakse ja selle supi söömine siis uues julgeolekupoliitilises olukorras on kahekordselt ebameeldiv. Aga jah, ma ei võtaks tõsiselt, et poole aasta pärast Venemaa tungib kallale. Kuigi ma olen alati öelnud, et Venemaa ei sõdi täie jõuga Ukrainas. Sest et noh, nii nagu Stalin ei julgenud tuua Siberist vägesid ära 41. aastal enne, kui alles detsembris, kui oli selge diplomaatiliste kanalite kaudu, luure kaudu tulnud info, et Jaapan ei tungi Nõukogude Liidu kallale ja Jaapan oli tunginud kallale Ameerika Ühendriikidele. See tähendab, Jaapani ressurss oli suunatud hoopis teise kohta ja hõivatud sõjaga Ameerikas. Aha, selge, tal ei ole jõudu, et tungida meile kallale. Me võime Siberi üksused viia rindele ja sellega riivistati ju Moskva vallutamine. Mindi vastu peale tungile, lükati sakslased 100 kilomeetrit Moskvalt tagasi ja tegelikult otsustati sellega suuresti teise maailmasõja saatus. Et siin on sama lugu, et ega siis venelased ei ole kogu oma jõudu rakendanud Ukraina vallutamiseks ja siin on ka sellised välispoliitilised momendid. Kui venelased oleks väga jõuliselt Ukraina maha surunud, see oleks olnud ju tõesti alarm, totaalne alarm kogu eelkõige Euroopale, aga ka ameeriklastele ja ka hiinlastele. Ka hiinlased ei taha näha liiga võimsat ja liiga agressiivset Venemaad. Venelased on selles mõttes väga tasakaalukalt käitunud ja nad võidavad selle sõja Ukrainas, see on selge praegu. Ameeriklased lahkuvad Ukrainast, lahkuvad ka samm-sammult, et mitte jätta muljet, nagu nad oleksid Ukraina reetnud, aga noh, ühesõnaga siin käib väga niisugune mitmekihiline diplomaatiline mäng. Kui Budapesti memorandumit arvestada, siis nad ikkagi reetsid tegelikult. No põhimõtteliselt küll, aga on see siis esimene kord või? Kas nad Vietnamis ei reetnud või? Lõuna-Vietnami valitsust reetsid. Kas nad Afganistanis ei reetnud või? Reetsid. Nad on reetnud küll. Mis siis oli Korea sõda? Korea sõda oli ju ka, no lõpuks oli patiseis, aga ameeriklased ei võitnud seda sõda. Et suurriigid käituvad nii, nagu nad käituvad, sest nad saavad nii käituda. Väikeriigid kas purustatakse, alistuvad, neil ei ole väga palju valikuvõimalusi ja suurriigid võivad ju teha seda, aga me nii lõpuks tahtsimegi. Et käib maailma ümber jagamine ja see on nagu kogu selle asja ühisnimetaja, käib maailma ümber jagamine. Mart, vahetame veel korra teemat, räägime Eesti poliitilisest korrast või selle korra muutmise võimalustest. OSCE või siis ODHIR, see on siis organisatsioon, mis jälgib demokraatlike valimiste ausust või nii-öelda, nagu Martin ütles, kullaproovi. Et raport ütleb, see raport, nende raport, meie e-valimiste kontrolli raport saabus ja ütleb, et e-valimised ei ole vaadeldavad ja need ei ole, ja me ise teame, et need ei ole ka põhiseadusega kooskõlas. Ja nad ütlevad ka seda, et nad ei ole kontrollitavad. Ja nad toovad terve plokkide kaupa, terve rea välja erinevaid plokke, alates sellest, mida ka meil siin ju rahvas on aastaid ja aastaid irvitanud, kuidas vanakodudes on kollektiivsed valimised, eks ole. Et noh, see kõik näitab seda, et nad ei ole kontrollitavad, nad ei ole ausad ja siin on nii juriidilised probleemid, mis tuuakse välja, siin on tehnoloogilised probleemid, mis tuuakse välja ja siin on loomulikult ka eelkõige ikkagi need niisugused psühholoogilised probleemid, et nad ei ole usaldusväärsed, kuna nendega on seotud nii palju erinevaid lahendamata probleeme. Ja no, on ikkagi äärmiselt kõnekas, et kui me tegime selle raporti tutvustamise, pressikonverentsi kutsusime kokku, siis mitte ükski peavoolumeedia ajakirjanik ei ilmunud kohale, mitte ükski, mis tähendab seda, et juba kuskilt tuli siis suunis, ärge praegu toru tõstke,
me tutvume sellega ja Stratcom töötab, ma ennustan kohe praegu nüüd välja oma jutupunktid, mida siis hakkavad kõik meie valimiskomisjonid, valimisteenistused, valitsuse esindajad ketrama, et tõestada, et tegelikult on asjad korras, et jah, on üksikuid puudusi, nii nagu nõukogude ajal on üksikuid puudusi, aga põhimõtteliselt on asjad korras, aga asjad ei ole korras. Tegelikult on meil illegitiimsed valitsused ja ei ole mingit kahtlust pärast nende asjaolude esile toomist, mis selles raportis on, et 23. aasta valimised ilmselgelt võltsiti. Mobiiliga valimiste seadustamine kukkus ju ka läbi ja refikate süvariik, nagu sa ütlesid, ei jäta jonni. Sisuliselt on tegelikult juba tõestatud, et 2023. aasta valimistel ei saanud kontrollida või järele ei saanud kontrollida seda, et kas keegi sekkus nendest asjadest. See on sisuliselt ülestunnistus sellest, et seda ilmselt tehtigi. Ja sellepärast, et meil on olnud siin mitmeid koosolekuid, sealhulgas ka valimisteenistuse juhiga ja valimisteenistuse juht hakkas ajama muidugi sõna otseses mõttes vale juttu sellest, kuidas kõik on auditeeritud, ei ole auditeeritud. Auditeeritud on üksikuid lõike, aga need lõigud, mida ei ole auditeeritud või vähemalt mille auditit ei ole võimalik avalikkusele esitada, on just nimelt need, kus oli võimalik hääli ümber tõsta, hääli kustutada, hääli lisada. Ja kui selline võimalus on olemas, miks me peame uskuma kellegi Aarne Koitmäe juttu sellest, et seda ei ole toimunud. Kui valimistulemused ju selgelt sel hetkel, kui saabusid e-hääled, drastiliselt muutusid 23. aastal. Kuni selle momendini EKRE juhtis pika puuga ja siis ühtäkki tulid massiliselt e-hääled, mis muutsid täielikult pilti. Et meil oleks 2 korda suurem esindatus praegu Riigikogus, kui need e-hääled sellisel juhul ei oleks tulnud või sellisel kujul oleks tulnud. Nii et minu küsimus oli kolmapäeval infotunnis selle samal teemal ka Kristen Michalile, et mida siis nüüd valitsus kavatseb ette võtta. Et kas ta kutsub kokku mingi ümarlaua, kuhu me paneme siis laua peale kõik need pretensioonid, kõik need momendid, mis on selles raportis esile toodud ja hakkame vaatama, missugused on siis järelmid nii juriidilises plaanis kui ka tehnoloogilises plaanis, et ei ole võimalik järgmistele valimistele minna täpselt samamoodi pärast seda, kui on ära näidatud, et siin on probleem, siin on probleem, siin on probleem. Kui need asjad rahvale selgeks teha ja eriti olulise küsimusena valimiste usalduse küsimus, siis süvariik võib ju isegi Riigikohus ja nii edasi võivad ju silmad kinni panna, kui nad on praeguse valitsuse mõju all, ütleme niimoodi. Aga kui rahvas ühel hetkel saab aru, et nende hääli absoluutselt ei arvestata, mis siis juhtub? No siis peab rahvas tänavale tulema. Muide, Riigikohtu kohta on selles raportis ka, et protestimine ei ole sisuliselt võimalik. Valimistulemuste, e-valimiste tulemuste protestimine ei ole sisuliselt võimalik. Et seadusandlus on praegusel kujul tehtud niimoodi ja eeskirjad on tehtud niimoodi, et protestide tagasilükkamine, protestide mitte menetlusse võtmine on elementaarne, aga nende tegelikult menetlusse võtmine ja esitamine põrkub kõikvõimalikele ajalistele, tähtajalistele, juriidilistele takistustele, mis tõttu siiani ei olegi õnnestunud neid vaidlustada. Aga mis puutub nüüd sellesse, et rahvausaldus on praegu juba kuskil enam-vähem 50-50. Enam-vähem pool rahvast ei usalda neid, pool vastupidi ütleb, et kõik on hästi. See pool ei ole loomulikult tahtnud asjasse süveneda. Aga minu mulje praegusest Eesti Vabariigist ja praegusest Eesti Vabariigi valitsusest on selline, et valitsus üha enam ja enam arvestab sellega, et nende legitiimsuse peab tagama repressiivaparaat. Seni, kuni inimesed kardavad repressiivaparaati, on kõik korras. Ja see meenutab mulle väga nõukogude aega, kus samuti inimesed said ju väga hästi aru, et tegemist on täiesti selgelt illegitiimse inimvaenuliku režiimiga, aga kõik kartsid repressiivaparaati. Ja kuni nad kartsid repressiivaparaati, ei juhtunud Nõukogude Liiduga mitte midagi. Sel momendil,
kui inimesed enam repressiivaparaati ei kartnud ja tulid tänavatele Moskvas, Tbilisis, Tallinnas, Vilniuses, Nõukogude võim kukkus. Sel hetkel, kui meil inimesed tulevad tänavale Tallinnas, Tartus, Pärnus, Viljandis, Võrus, see režiim kukub. Kui ei karda enam repressiivaparaati, seni kuni inimesed kardavad repressiivaparaati, see võim püsib ja jätkab oma kuritegelikku poliitikat Eesti rahva laostamisel ja Eesti riikluse õõnestamisel. Ameerika Ühendriigid, president Trump ja tema ministrid ja sealhulgas ka Elon Musk on öelnud seda, et nemad ei toeta riike Euroopas, kus ei toimu võimu formeerumine demokraatlike valimiste teel. Kui võimalik on saata neile signaal sellest, et näete, et Eestis ongi, meil on dokument olemas ja nemad avaldavad survet siis praegusele valitsusele. Kui me ise nõrgad oleme praegu. Arvan, et praegu lihtsalt on see maailma jagamise protsess, millest me ennist rääkisime, sedavõrd kuumas seisus, et niisugusele pisiriigile nagu Eesti ei jätku lihtsalt tähelepanu. Ja kuna on Venemaaga ilmselt kokkulepe, et Venemaa Baltikumi hetkel ei puuduta, siis võetaksegi seda umbes niimoodi, et siin on status quo, me ise ka midagi siin ei muuda praegu, me ei hakka ka sisemiselt destabiliseerima neid riike. Ja ma arvan, et mis siin juhtuda võib hakata siis, kui siia saabub Trumpi-meelne uus suursaadik. Ja see peaks juhtuma kusagil septembris. Siis, eks ta elab ka natuke sisse, aga ma ei imesta, kui aasta lõpupoole kuskil jõulude paiku tuleb sellele praegusele režiimile priske jõulukingitus jõuluhane näol Ameerika Ühendriikidest, mis ütleb, et kuule sõbrad, teie seal lõpetage nüüd see jama ära. See on illegitiimne. Selliseid valitsusi meie ei aktsepteeri ja peale selle olete te tegelenud aastate vältel Donald Trumpi solvamisega. Ehk kui te ei soovi kaotada oma kõige olulisemat liitlast, kes garanteerib teile teie riikliku olemasolu üleüldse, siis tuleb teha sisepoliitilisi muudatusi. Ma ennustan, et nii läheb. Aitäh, Mart Helme, et sa tulid Sivis Paatsevi saatesse, me rääksime väga olulistel teemadel. Lõpp võib-olla ajab teid paljusid muigama, aga kuulake Mart on ennegi öelnud ette ennustanud väga tähtsaid asju. Aitäh, et vaatasite. Suur tänu, Mart, veel korra, et tulid saatesse. Meie kohtume teiega taas nädala või 2 pärast, seniks teile kõike head ja nägemiseni.